КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, жакъа ккола итни къо, 22-абилеб сентябрь. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал цо-цо лъугьа-бахъиназухъ. Цебеккун лъазабухъе, Дагъистаналъул халкъал цолъиялъул къоялъ МахӀачхъалаялда рагьана Россиялъул халкъазул гьудуллъиялъул музей. Гьеб лъугьа-бахъиналда гӀахьаллъана Россиялъул гӀелмабазул академиялъул академик, этнологиялъул ва антропологиялъул институталъул директор Валерий Тешнов, Россиялъул Пачалихъияб Думаялъул депутат ХӀажимет СафаргӀалиев, Чачан Республикаялъул парламенталъул председатель Дакуваха ГӀабдурахӀманов ва цогидалги МахӀачхъалаялда тӀобитӀулеб халкъазда гьоркьосеб политологазул, этнографазул, экономистазул, инсанасул ихтиярал цӀунулезул Россиялъул Кавказ форумалъул гӀахьалчагӀи. Телевизоралъул экраналдасан нужее рес щун батила 1999-абилеб соналъул августалда Дагъистаналде тӀаде кӀанцӀарал халкъазда гьоркьосел гъачагъазда тӀад бергьенлъи босаралдаса 15 сон тӀубаялда бан Болъихъ, ЦӀияб Лак ва цогидалги районазда тӀоритӀарал рохалилги пашманлъиялъулги тадбиразухъ балагьизе. Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас Болъихъ росдал бетӀераб майданалда эхетараб Россиялъул бахӀарзал ракӀалде щвеялъе лъураб памятникалда цере тӀугьдузул горал лъуна. Регионалъул бетӀер гьединго гӀахьаллъана 1999-абилеб соналъул август-сентябрь моцӀазда ккарал рагъулал лъугьа-бахъинал ракӀалде щвезариялъул гьенибго тӀобитӀараб митингалдаги. Жакъа Россиялъул батӀи-батӀиял регионазда кӀодо гьабулеб буго Болъихъ, ЦӀумада, ЦӀияб Лак районазда халкъазда гьоркьосел гъачагъал щущахъ риххизаруралдаса ва гьезда тӀад бергьенлъи босаралдаса 15 сон тӀубаян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьаниб Болъихъ районалда ккана нилъер халкъалъулги армиялъулги цолъи ва цадахъ рекъон къватӀиса рачӀарал гъачагъазда тӀад бергьенлъи босе. Гъачагъаз хьул гьабулеб букӀана СССР биххун хадусала Дагъистаналда жидеда лъикӀаб дандчӀвай гьабилилан, амма гьел тӀуранго мекъи ккана. Гьезул къасд букӀана Россиялда данде рагъизе. Дагъистаналъул гӀемер миллатазул халкъ къараб зар гӀадин къватӀиса рачӀарал тушбабазда данде бахъана. ГӀадлу-низам цӀуниялъул органазул хӀалтӀухъабазда, гьединго Россиялъул жанисел аскаразул гӀолохъабазда цадахъ жидерго гӀагараб ракь цӀунулел ополченцаз бихьизабуна ахӀичӀого вачӀарав гьоболасе жаваб кьезе бугеб жидерго хӀадурлъиян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьеб букӀана СССР биххун хадусала Россиялъул пачалихъ цӀидаса гӀуцӀиялъул байбихьилъун. Гьеб киналъулго гӀуцӀарухъанлъунги цевехъанлъунги вукӀана Владимир Владимирович Путин. Дагъистаналъул бетӀерас лъазабуна Владимир Путиние Дагъистаналъул пачалихъияб бищунго тӀадегӀанаб шапакъат, Дагъистан Республикаялда цере гьарурал хъулухъазе гӀоло абураб орден кьеялъул хӀакъалъулъ указалда жинца гъолбас гьабунилан. Нилъер ватӀаналъул цолъи цӀунулаго гӀурус халкъалъул гӀемерал васал камуна. ЗахӀматал соназда нилъ кидаго гӀурус халкъгун цадахъ рукӀана. Жакъаги нилъее хӀажат буго пачалихъалъе нухмалъулезда сверухъ жеги гъункизе. Дагъистаналъе хӀажат буго лъай-гъваридал, тӀадегӀанаб культураялъул гӀадамал. Нилъеца кинабго гьабизе буго Дагъистан кинабго рахъалъ Россиялъул регионазда гьоркьоб цебесеб кьерда букӀиналъе. Жакъа тӀолабго Россиялда кӀодо гьабулеб буго халкъал цолъиялъул къо. Владимир Путиница абуна, нилъ киналго цадахъ ругеб мехалъ нилъ Россия кколилан. Биччанте кидаго гьедин букӀинеян абуна хадубги Дагъистаналъул бетӀерас. Рамазан ГӀабдулатӀиповас 99-абилеб соналъул август-сентябрь моцӀазда рагъулал лъугьа-бахъиназда тӀокӀлъи бихьизабуразе республикаялъул хӀурматалъул грамотаби ва тӀадцӀарал хъварал сагӀтал кьуна. Митингалда гьединго кӀалъана августалъул рагъулал лъугьа-бахъиназул гӀахьалчагӀи, коммерческиял гурел гӀуцӀабазул вакилзаби ва цогидалги гьалмагъзаби. Дагъистан 99 общественнияб организациялъул председатель ГӀумахан ГӀумахановас Рамазан ГӀабдулатӀиповасе рахъ ккуралъухъ ва республикаялъул пачалихъияб бищунго тӀадегӀанаб шапакъат Владимир Путиние кьезе хӀукму гьабуралъухъ баркала загьир гьабуна. Гьесго бицана Владимир Путиние Россиялъул бахӀарчиясул цӀар кьезе Дагъистаналъул халкъалъ гъулбасал ракӀарулел ругилан ва гьарана гьеб лъикӀаб хӀаракатчилъиялъул цогидазги рахъ кквеян. Официалияб дандчӀваялдаса хадуб республикаялъул бетӀер щвана районалъул майданазде ва хал гьабуна жакъа Болъихъ районалъул халкъалъул гӀумруялъул даражаялъул, гьезул кверзул махщелалъул хӀалтӀабазул ва миллияб квен-тӀехалъул. Гьебго къоялъ Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана микрорайоналда бугеб рагъулал хъулухъчагӀазул клубалда гӀуцӀараб выставкаялде. Жакъа рагъулал хъулухъчагӀазухъ буго гьаб заманалъул цӀияб технологиялъул ярагъ. БитӀараб буго, гьеб жеги хӀалтӀизабулеб гьечӀо. 1999-абилеб соналдаго гӀадин, хӀажалъи ккани, рагъулал сурсатаз жаваб кьезе буго. Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана 99-абилеб соналъул август моцӀалда къватӀиса рачӀарал гъачагъазда данде рагъулаго хварал рагъулал хъулухъчагӀазул ва гӀадлу-низам цӀуниялъул органазул хӀалтӀухъабазул хъизамазул членалгун. ХӀурматиял гьалбадерияс саламги кьун, Рамазан ГӀабдулатӀиповас цойги нухалъ хваразул гӀагарлъиялда зигара бана. Гьесго данделъаразда лъазабуна Россиялъул халкъалъул цевехъан Владимир Владимирович Путиние Дагъистаналда цере гьарурал хъулухъазе гӀоло абураб орден кьеялъул хӀакъалъулъ жинца указалда гъулбас гьабунилан. Гьеб ккола Дагъистаналъул халкъалъ Россиялъул президентасе баркала загьир гьабиялъул гӀаламатлъуниян лъазабуна Дагъистаналъул бетӀерас. Залалда гӀодор чӀараз гьеб лъазабиялда халат бахъараб хъачӀваялдалъун дандчӀвайги гьабуна. ГӀадлу-низам цӀуниялъул багьадурлъиялдалъун хварал ва рагъулал хъулухъчагӀи ракӀалде щвезарулаго, Рамазан ГӀабдулатӀиповас абуна нужер васаз гьабураб багьадурлъиялда цебе Дагъистан кидаго налъулаб букӀине бугилан. Гьеб букӀана киназулго хӀалбихьулеб заман. Нилъ киналго цолъана ва халкъазда гьоркьосел гъачагъазда тӀад бергьенлъиги босана. Владимир Путинил бетӀерлъиялда жакъа Россия терроризмалдаса ва сепаратизмалдаса бацӀцӀад гьабулеб буго. Нилъеца цӀидасанго гӀуцӀулеб буго пачалихъияб власть. Дагъистаналъе ва Дагъистаналъул халкъалъе нуж ккола бищун цересел гӀагарал чагӀи. Кидаго нуж рачӀиналдаса Дагъистаналъул халкъ бохараб букӀине буго. Республикаялъе нухмалъулезе баркалаги загьир гьабулаго, хваразул гӀагарлъиялъ лъазабуна Дагъистаналда жидер лъимал кӀочон толарилан. Гьезул рагӀабазда рекъон, гьез гӀумру гьабулел бакӀазда ВатӀаналъе гӀоло гӀумру кьурал рагъухъаби Дагъистаналда гӀадин гӀемер ракӀалде щвезаруларо. Рохалилги пашманлъиялъулги цӀураб данделъиялда гӀахьаллъи гьабизе Болъихъе рачӀун рукӀана Татарстаналдаса, Ставрополалдаса, Краснодаралдаса, Новороссийскалдаса, Ростовалдаса, Буйнакскалдаса хваразул гӀагарлъи. Гьел киназего Дагъистаналъул бетӀерас 1999-абилеб соналда Дагъистаналда халкъазда гьоркьосел гъачагъазда тӀад бергьенлъи босаралдаса 15 сон тӀубай абураб хъвай-хъвагӀай гьабурал сахӀталги материалияб кумекги гьабуна. Дагъистаналъул щуго министерствалъул, миллияб политикаялъул, гӀолилазул, лъай кьеялъул ва гӀелмуялъул, печаталъул ва информациялъул министерствабазул, гьединго диниял организациябигун цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабиялъул комитеталъул хӀалтӀухъаби дандчӀвана ислам цебетӀезабиялъул рахъалъ машгьурав хӀаракатчи, шайих, гьеб гӀелмуялъул доктор МахӀмуд Насир Худгун. Шайих МахӀмуд Насир ккола Сириялдаса исламияб гӀелмуялъул кӀудияв гӀалимчи, профессор. Гьес 30-гӀанасеб соналъ Алеппо шагьаралъул мажгиталъе имамлъи гьабуна. ГьедигӀаналго соназ хӀалтӀана исламалъул тӀадегӀанал цӀалул заведениябазда. ГьабсагӀаталда МахӀмуд Насирица гӀумру гьабулеб буго Каиралда. МахӀмуд Насир Худ Дагъистаналде вачӀун вуго республикалъул хӀукуматалъул гьариялдалъун. ДандчӀваялъул байбихьуда МахӀмуд Насирица Дагъистаналде ахӀаралъухъ республикалъе бетӀерлъи гьабулезе баркала кьуна. Дун цӀакъ вохарав вуго нужер разиял гьурмазухъ балагьизе щвеялдаса, вохарав вуго исламалъул вацал Россиялъул бусурбабазулгун калам гьабизе щвеялдасаян абуна шайих МахӀмуд Насирица. Шайих МахӀмудица бицана дин хӀисабалда исламалъул хасиятазул, гьеб букӀин кидаго ракълил рахъ ккураб, инсанасул пикру цебетӀезабураб дин. КӀвар буссинабуна инсанасул къисматалъул исламалъ кколеб бакӀалдеги. Шайих МахӀмуд Насирил калам аслияб куцалъ буссараб букӀана, бусурбабаз жидерго гӀумруялъул нух жинда Аллагьасул салатги саламги лъеяв МухӀаммад аварагасул гӀумруялъул нухда бухьинаби. Дуниялалъул машгьурал гӀалимзабаз, философаз, хъвадарухъабаз, гьезда гьоркьор христианазги, гьелги мукӀурлъана ва тӀадегӀанаб къимат кьуна бусурбабазул умматалъул бетӀерасе. Бицана Вольтерица, Майкл Хартица, Дени Дидроца, Лев Толстояс ва Ламартинаца жинда Аллагьасул салатги саламги лъеяв МухӀаммад аварагасе кьураб къиматалъул. Ахиралда шайих МахӀмуд Насирица данделъаразул суалазе жавабал кьуна. Цебеккун лъазе бухъе, Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас информациялъул «Интерфакс» агентствоялъул бетӀераб офисалда Россиялъул ва къватӀисел пачалихъазул журналистазе пресс-конференция гӀуцӀун букӀана. Гьеб буссараб букӀана Дагъистан социалабгун экономикаяб рахъалъ цебетӀеялда ва цогидалги кӀвар цӀикӀкӀарал суалазда. Республикалъул бетӀерас бицана Северияб Кавказалъул федералияб округалъул гӀурхъабаздаса къватӀиб Каспиялъулгун Кавказалъул регион гӀатӀилъулеб бугилан. КӀвар буссинабуна Дагъистаналъул тарихалде. 200 соналъ цебе Дагъистаналъул халкъалъ ахирисеб хӀукму гьабуна абадиялъго кӀудияб Россиялъул халкъалда цадахъ рукӀинеян, абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Регионалъул социалабгун экономикаяб рахъ цебетӀеялъул бицунаго, балъго гьабичӀо республикалъул унтаби, кӀвар цӀикӀкӀарал рахъал. Рамазан ГӀабдулатӀиповас журналистазда лъазабуна, республикалъе бетӀерлъи гьабизе вачӀараб мехалъ жинда гьеб кинаб батарабали. ХӀакъикъаталдаги Дагъистаналда тӀубанго лъугӀизабун букӀана нарт бахъиялъул промышленность, цӀолбохъанлъи, ччугӀил промышленность, электроэнергия. Гьебго заманалда республикалда хадур рукӀана цӀикӀкӀараб къадаралъул налъабиги. ТӀубараб къуваталда хӀалтӀулеб букӀинчӀо МахӀачхъалаялъул ралъдал-дармил порт, республикаялъул транспорт, аэропорт. Жакъа гьел ва цогидалги рахъазда цӀидасан рухӀ лъолеб буго. Дагъистан цӀилъулеб бугоян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Ахираб лъагӀалида жаниб экономика цебетӀезабиялъул рахъалъ Дагъистан Россиялъул Федерациялда цебесеб кьерде бачӀана. Промышленность цебетӀезабиялъул индекс тӀоцебесеб бакӀалда буго. Налогал ракӀариялъул рахъалъ ункъабилеб бакӀ щвана. Бищунго аслияб, пачалихъалъул президент Владимир Владимирович Путиница ва Россиялъул хӀукуматалъ нижер рахъ кколаян абуна хадубги республикаялъул бетӀерас. Хадуб Рамазан ГӀабдулатӀиповас журналистазул суалазе жавабал кьуна. Гьел рахъун руго республикалъул печаталда. Жакъа самолеталъ Макка-Мадинаялде хирияб ракьалде щвезаризе руго рукӀинесел хӀажизаби. Жакъа байбихьулеб буго хӀежалде гьабулеб хирияб зиярат. Жинда Аллагьасул салатги саламги лъеяв нилъер авараг вижараб ракьалде зиярат гьабулеб буго 6000 чияс. МахӀачхъалаялъул аэропорталда ремонталъулал хӀалтӀаби гьарулел рукӀиналдалъун рукӀинесел хӀажизабазул кӀиабилеб къукъа Жиддаялде Грозниялъул аэропорталдасан роржине руго. Киналниги самолетаз 32 рейс гьабизе ккола. Аслияб куцалъ роржинал гьаризе руго «Вим Авиа» компаниялъ. Мадугьалихъ бугеб Африкалъул ракьалда Эбола унти букӀиналдалъун хӀежалде унезе инфекциялдаса цӀуниялъе уколал гьарулел руго. ХӀежалде унезул къукъаялда цадахъ рукӀине руго врачалги. Дагъистаналъул избиркомалъ 14-абилеб сентябралда тӀоритӀарал рищиязул хӀасилал данде росана. Гьел ана Россиялъул рищиязул хӀакъалъулъ бугеб законалъул тӀалабалги тӀуразарун, киса-кирего гӀуцӀа-къан абун лъазабуна Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулесул заместитель Алексей ХӀасановас. Рищиял тӀоритӀана республикаялъул муниципалитеталъул 29 компаниялъ. Гьелъие гӀуцӀун букӀана территориалияб избирателазул лъабго комиссия ва 95 участкаялъул комиссияги. Рищиязул сияхӀалде босун букӀана 72883 избирателасул цӀар. Гьеб ккола республикаялъул избирателазул гӀамаб къадаралъул 4 тӀубарабгин 15 процент. Баянлъана избирателазул 51 процент рищиязда гӀахьаллъун букӀин, ян лъазабуна хадубги Алексей ХӀасановас. Риидалил каникулазаса хадур гьоркьор къоял иналдего Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялда тӀобитӀана кӀиабилебги 40-абилеб сессия. Депутатаз жидерго данделъалде босун букӀана ичӀго суал. Сессиялъул байбихьуда Халкъияб Собраниялда цере ругел политикиял партиябазул, фракциязул депутатаз бицана Евросоюзалъ Россиялъе лъазарурал санкциябазул, гӀолилазда, республикаялъул шагьаразда ва районазда санитариябгун рацӀа-ракъалъи цӀуниялда рухьарал ва цогидалги суалазда тӀасан жидерго пикраби. Спикер Хизри ШихсагӀидовас абуна, кӀалалъ бицун гуреб, гьел гӀунгутӀаби лъугӀизариялъе депутатал хӀалтӀизе кколилан ва гьелъул хӀасилал халкъалда бихьизе кколилан. Хадуб байбихьана данделъиялде росун рукӀарал суалазде. ТӀоцебе депутатаз гьоркьоб лъуна ва кӀиабилеб цӀалиялдалъун къабул гьабуна Дагъистан Республикаялъул Конституциялъул 69-абилеб статьялда хисабасе гьабиялъул хӀакъалъулъ, ай Дагъистаналда муниципалитетазул органал гӀуцӀиялъул ва муниципалитетазе нухмалъулел рищиялъул хӀакъалъулъ законалъул проект. Гьелъул рахъ ккуна 73 депутатас, дандечӀун вукӀана анлъго депутат. Цин цадахъ хал гьабизе ва кӀиабилеб цӀалиялдалъун къабул гьабизе бачӀараб букӀана 2014-абилеб соналъе бугеб Дагъистаналъул бюджеталъул ва 2015-абилеб, 2016-абилеб соназул планалъул хӀакъалъулъ законалда хисабасе гьабиялъул законалъул проект. Гьелда тӀасан доклад гьабурав республикалъул финансазул министр ГӀали Исламовас лъазабуна, гьаб соналъе бугеб бюджеталда гӀурхъи-чӀваял гьарун ругилан, министерствобазда ва ведомствобазда гӀарцул сурсатал лъикӀаланго къокъ гьаризе ругилан, гьединго пачалихъиял программабазе федералияб ва республикалъул бюджеталдасан гьарурал тадбиразеги гӀурхъи-чӀвай бугилан. ХӀажатаблъун ккола республикаялъул бюджет чанго миллиард гъурущалъ къокъ гьабизеян абуна министрас. Гьайгьай, гьелда тӀасан депутатазул гӀемерал суалал рукӀана. Гьел рухьарал рукӀана халкъалъул сахлъи цӀуниялдаго гӀадин лъай кьеялдаги. Депутатаз абуна, гьеб суалалде цоги нухалъ тӀадруссине ккелилан. Депутатал ХӀамидулла МухӀаммадовас ва МухӀаммад МухӀаммадовас хӀажатаблъун рикӀкӀана кӀвар цӀикӀкӀарал гьединал суалазда тӀасан халкъалъул пикру лъазабизе референдум тӀобитӀизе. Депутатаз гьединго хал гьаруна ва кӀиабилеб цӀалиялдалъун къабул гьаруна Дагъистан Республикаялда пачалихъияб хъулухъалъул хӀакъалъулъ, Дагъистаналъул гражданазе социалияб хъулухъ гьабиялъул суалазул хӀакъалъулъ законалъул проект. Сессия бачана республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри ШихсагӀидовас. 100 сон тӀубана Дагъистаналъул халкъияв поэт Анвар Аджиев гьавуралдаса. Гьеб рохалилаб лъугьа-бахъиналда бан республикаялъул Максим Горькиясул цӀаралда бугеб театралда тӀобитӀана общественносталъул данделъи. Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас тӀадегӀанаб къимат кьуна Анвар Аджиевас нахъа тараб творчестволъул нухалъе. Анвар Аджиевасул гӀумруялъул, творчестволъул хӀакъалъулъ бицун данделъиялда кӀалъана республикаялъул хӀукуматалъул вице-премьер Анатолий Карибов, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадов, Россиялъул халкъияв артист Айгум Айгумов, республикаялъул «Ёлдаш» газеталъул бетӀерав редактор Камил ГӀалиев, филологиял гӀелмабазул доктор Забит Акавов, ГӀабдулхӀаким Аджиев, Дагъистаналъул халкъияв хъвадарухъан МухӀаммадрасул ва цогидалги гьалмагъзаби. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъинал. СагӀат 10:30 нижер кӀиабилеб программаялъухъ.